Bwriad Kierran oedd gweithio i ffordd drwy'r rhengoedd yn y lluoedd arfog, ond ar ôl 5 erchyll yn Kenya daeth ei yrfa yn sydyn i ben. Dechreuodd gael ffitiau a olygau na allai barhau â'i swydd fel gweithredwr drôn, ac roedd hyn yn ergyd gorfforol a meddyliol. Yn 2014, cwrddodd â'i bartner ac fe anogodd hi Kierran i ailwerthuso ei fywyd. Roedd yn hoff o'r diwydiant hedfan erioed a gwnaeth gais am gwrs trwydded da yng Ngholeg Caerdydd ar dro. Roedd dychwelyd i addysg ar ôl bron i 7 mlynedd yn her. Ers dechrau'r cwrs, mae wedi cael problemau iechyd meddwl ac wedi bod yn cefnogi ei bartner wrth iddi hi ymladd anawsterau iechyd. Roedd bob amser wedi meddwl nad oedd addysg academaidd yn addas iddo fo. Ond bellach, mae ganddo radd anrhydedd dosbarth cyntaf mewn cynnal a chadw awyrennau. Ni fyddai wedi dod drwyddi heb gymorth ei ffrindiau, ei deulu a darlithwyr. Mae Kierran yn dweud nad yw gofyn am help yn arwydd o wendid, a gall unrhyw un gyflawni beth bynnag maen nhw'n benderfynol o'i wneud.